Oh, nan didulang sadulang lai, pandulang Amerang Salido. Oh, nan disambuang sakali lai, masuak di kaset nan kaduo di ei. Yo anta ka lantai, anta indak, anta ka bamban mudo-mudo, anta ka sampai, anta indak, nan paralu bajago-jago, eh. Oh, den bilang lai tadi molah si Batiar, sadangkan dek untuang molah Batiar ko, kok mamak den iyo nan lah berang, ari pagi nyo lah mandi. Sudah lah mandi, sudah sumbayang, lah minum tiar lai pagi-pagi, sudah minum nyo lah makan, bialah mamak berang bana, namun nasi dimakan juo, eh. Oh, sudah makan nyo bajalan, bungkusan dijinjiang juo, nyo turuik cando bini mamak, bakato tiar ka mintuo, ndeh mintuo dangakan molah. Oh, mamak lah berang bakeh ambo, kampuang ndak buliah ka diuni, ambo tausia dari siko, rilakan jariah payah mintuo, ambo barangkek dari siko. Oh, rilakan aia nan taminum, rilakan nasi nan tamakan, bila-bila biduak suranti lah mintuo, ei. Oh, kapa si asuik nak ka jauah, rila-rila mintuo kini ambo manompang. Oh, iduik sangajo lah mintuo, ei. Mandanga kato si Batiar galak malenga, bini mamak den bilang dagang di sinan, ari badarok den Nabi juo. Oh, lari ka dalam maso itu, den bilang dagang Batiar, nyo turuik cando anak mamak, iyo kan upiak si Daniar, bakato tiar bagulambek, Daniar dangakan molah, kasih perai tanah badarai. Sinan timpuruang lago tigo. Oh, mungkin awak ka bacarai, dek mamak lah berang bakeh ambo di ei. Oh, maalun lai cando anak mamak, bakato ka tiar bagulambek, ondeh uda, uda tiar ei, kasih perai tanah badarai, sinan timpuruang lago tigo. Kok jadi dah badan ka bacarai, musin pabilo yo dah batamunyo madai. Yo musin pabilo molah kini ka batamu, indak dirantang molah panjang bana, odiak kanduang Daniar di ei, iyo kan anak mamak ambo, tanang-tanang riak suleba, pandan nak parang jo muaro. Oh, pasanang ati nak mamak tingga, uda bajalan, oh, yarei jo untuangnyo lah Daniar. Otan sabuik dari ulu langgai, bakajai tiok lai pandakian, uda banyabuik ka bacarai, oh, linjuah nan tiok dai pasandian. Indak disangko ka pantai, mangkoknyo ilia ka muaro, indak disangko diak ka bacarai, bacarai panjang ka jadinyo, kasiak perai tanah badarai, sinan timpuruang lago tigo, jan takuik diak badan bacarai, mua panjang batamu juo. Kasiak umbuik tanah Malako, nan bedo pandan diak tabingkuang, carai iduik tu biaso, nan bedo mati yo salah sorang. Onde uda dangakan molah, kok jadi dabamban ka badarai. Pucuak pauh sulak ro pauh, taradah samolah didayuangkan, kok jadi badan uda ka bacarai, uda jauah awak kok jauah, takana samolah dimanuangkan, manembak sutannyo di aluan. Kanai sabalah yo kaki babi, bedo jo uda bajauahan, kurang iman pasiaklah diri, mari badusutan ni dayek, anak rarana indo puru, nan kok rindu kirimlah surek, nan gak sarik batamu muko. Oda niar le anak mamak, jaweklah salam ari kini, Pulau Talam, Pulau Tarika, katigo pulau le bantuak taji, o jawek salam Daniar tingga, uda ka rantau ari kini. Nan balayia o belok-belok, balabuah dakok nan tanang, nan ka pai ati dak elok, nan ka tingga darah ndak sanang, o Singgalang tadanga runtuah, urang babaliak inggo jalan, nan ka pai jo ati rusuah, nan tingga indak namuah makan, o di. O indak tabado mamangati ari badarok den Nabi juo. O ka den bilang dagang di sinan, sudah basalam jo anak mamak, molah ka namonyo, nyo turuik mamak. Bagulambek bakato ka mamak kanduang, o mamak ei, dangakan molah, kok iyo mamak berang ka ambo, bualiak molah tampek tingga, mak ei. Tapi bia berang mamak jo ambo, bia putuih mamak badunsanak, namun ambo mak ei tatap bamamak jaso mamak. Ho tabaleh balun. Samantang ambo ndak barinduak, samantang ambo ndak babapak, tausia ujang dari siko, tapi di ambo indak baa, lah sudah nasib. Ho di badan awak, o mamak ei. Mandanga kato co itu, bakao tangan diunjuakkan, kaki ka tibo ka batia, ranjiang gadang barangkek waang jo waang, putuih bakamanakan, nak mati lang di rantau urang, nak jangkang layuang kini di tanah rantau, kampuang nan jangan waang liek tiar. O iyo manangih tiar turun rumah, aia mato tagenang-genang, bungkusan dibao juo, salamat tingga Bukik Tenggi. O ka mano awak nan ka pai, tabayang mande nan lah ilang, tagambar bapak nan lah mati, kok santano iduik bapak jo mande, indaknyo kampuang ho batinggakan dek kanduang, ei. O di mano mande wak kini lan dek kanduang, ei. O Bajalan juo si Batiar, Taluak Bayua labuan kapa, Ulando turun basikoci, Bukik Tenggi salamat tingga. O tanah rantau, jaweklah kami. Nan bajalan Buyuang Batiar nyo tingga ka rumah mamak kanduang, ka mano ado ampu kaki ka sinan Batiar jalan. Diayun letang samo lanjuik, diajang langkah samo jarang, nan palupua digarak alam, dipancuang jo kalam, diantakkan raso indak di tanah alam, baroyak bumi nyo pijakkan. Apuang-apuang sitinjau lawik, tampak nan dari gudang garam, untuang badan bak limau anyuik, o balun ka tantu mak ei tampek diam. Nan bajalan lah Buyuang si Batiar, malun Batiar ka bajalan, ari badarok abih juo, ka mano ado ampu kaki ka sinan Batiar jalan, alah sarantang o duo rantang. Cukuik katigo lai rantang panjang, dek lamo lambek lai kini tangah jalan. Urang paua jua lah ampiang, sadang di rimbo lai pagi ari, dek jauah basarang ampiang, tibo di lokek Bukik Tenggi. O nan bamanuang inyo di lokek, maklun den Buyuang si Batiar, nan apuang-apuang sitinjau lawik. Aluran oto dari Solok, abih dagiang tulang barawik, mato nan indak namuah lalok mak ei. O nan mangapo duduak di tanjuang, mamandang lalu ka tapian, mangapo Batiar ka bamanuang, tatumbuak aka jo pikiran. O nan siapo makan cubadak, kuliknyo tagantuang juo, jo siapo Batiar ka tadagak, mangko duduak di bamanuang juo ko ei. Dalam bamanuang maso itu, Allah Ta'ala molah manggarakkan, Tuhan nan sadang ka mambari, tibolah kawan lamo inyo si Bakri namonyo kawan. Kalau si Bakri jo Batiar samo sikola daulunyo, samo gubalo kabau samaso ketek-ketek, maliek Tiar sadang bamanuang. Nyo ampoklah bau dari balakang, onde Tiar dangakan molah, mangapo Tiar bamanuang, o kawan ei. Ogak rusuah ambo mamandangi tu, katonyo dek molah kini, mandanga kato rupo itu, kironyo keri kawan lamo. O satu manampak kawan lamo, aia mato ampia sakali, jatuah ciek, jatuahlah duo, onde waang molah Bakri ei, waang manjaik manjalujua, o ambo manjaik salah banang, waang tamintak di nan mujua, ambo tacapai ka nan malang mah kawan. Kok nasib ambo Bakri lah tau makeriei, ambo anak yatim piatu, bapak indak bamandei, indak tingga jo mamak kanai usie, dek ulah kabau ilang sikua, kampuang ndak dapek ka diuni, co iko nasib. Oh, ndak barinduak doh kawan. Co iko nasib ndak bamande, kini co itu kato Tiar, aia mato tagenang-genang. Jadi, ka mano Tiar mukasuik ati? Kalau mukasuik dalam ati, mah kawan apuang-apuang juo sitinjau lauik, tampak nan dari gudang garam, untuang ambo co limau anyuik, balun ka tantu tampek diam. O sinan manjawab si Bakri ko, Tiar e dangakan molah, dangakan bana jaleh-jaleh, kalau kan waang ka marantau, rancak ka Medan ang adokkan Tiar e. Kalau ka Medan molah pai marantau, nan partamo oto ndak manyeo, ambo kan lai sopir oto Tambangan Bukiktinggi Medan. O mandanga lai kato sarupo itu, den bilang cando lai si Batiar, bulek pangana lai nak marantau, bulek pangana lai nak ka Medan. Bulek lah buliah digolongkan, pipi lah buliah lah dilayangkan. Nan den bilang samaso itu, nan den etong dagang tu kini, kok iyo waang lah namuah pulo lai pai ka Medan. Kini co iko lah dek Batiar, marilah makan kito dahulu, nyo bao sakali Tiar makan, nyo tuju lai lapau nasi, yo lapau nasi amai kini, yo di kota lai Bukiktinggi. Nan di kida Batiar jalan, di suok keri lai mairiangkan, lai kata lah dayuak lah pinggang nan lamah, lah tagu lampai jari nan aluih, ka bajalan talitak-litak, talitak taletai-letai, lai nan co kacang manjalang junjuang, lai ka talitak talalai-lalai, nan bauncang di pinggang anduang. Tibo di lapau nasi amai, lah duduak sakali lai di kurisi, lah tangan tarampeh lai ateh meja, den elok e sajo nak bakaji, mularat balun ka bakana. Malun jo amai mularang balapau, manampak urang ka makan, aia makan tibo sakali, talatak nasi mula kini duo pinggan. Cukuiklah samba nan talatak, malun lah samba rang balapau, ado bagulai yo jo gorengnyo, ado barandang lai jo kalio, ado pulo lai panggang ikan, ado pulo lai gulai ikan. Goreng dendeng lah ado pulo, goreng rabu tabao rendong, goreng baluik lah sato pulo, maalun kota Bukiktinggi. Den maalun lah kota Bukiktinggi, lah makan Tiar jo keri, nyo ambiak lah cando pinggan, babunyi pukua 9, lai nampak ningka pukua 9, tangah malam pukua 10. Ko tarok di tabang lah kubang raba, lai pandan tasanda lah di muaro, takana lah nasib lai sadang makan, den aia lai mato lah cucua ka pinggan, lah tibo di pinggan lai nancua lulu, lah nasi disuok lah tulang lamah, lah nasib lah badan takana juo. 3 ringgik tangah salapan, sabulan 30 ari, nasi bamakan lai raso sakam, kota Medan raso tadiri. Nan dibilang dagang di sinan, sudah makan inyo marokok, asok mandulang ka udaro, jagolah dewa dalam tubuah, dapek pangana maso itu, utang nasi dibayia keri, keri bakato ka Batiar. O taruih ka oto Tiar dolu, disese waang tampek duduak di sabalah wak ambo bana, ambo maurus surek jalan, maurus kepeang dahulu. O ruponyo si Bakri lai nyo kasayangan induak samang, sopir inyo kontrole inyo koi. O nan Bakri maurus surek jalan, maambiak kepeang lai maso itu, den etong cando lah si Batiar lah taruih ka oto gadang. Inyo lai naiak lai nan disese, nan den bilang pasisi oto, naiakkan pulo kasadonyo, nyo si tokar lah siap pulo, nan si Bakri inyo lah tibo, naiak sakali ateh otonyo, awek kontak maso itu. Kontak tabeleng, star masuak, star tatakan, masin iduik mandanguang bunyi masin oto, gasnyo pijak jo nan suok, kopliangnyo pijak lah jo nan kida, kopliang tatijak gigi masuak. Gas ditakan maso itu, lapeh lah kopliang bagulambek, oto kan iyo lah nan ka taruih, nan ka tingga kota Bukik Tinggi, nan ka Medan lansuang dituju, lai raso indak ka elok lai kampuang pabilo ka batamu di. O nan maalun oto nan ka Medan diopor sakali. O lari oto. O diopor sakali lari oto dari satu opor ka duo. Jo tigo oto balarikan jo ampek lari maso itu. Dariang mandariang kasik aluih kaja bakaja batu ketek bunyi kasik bungka ka datang bunyi langkisau oto lah. Oto lari. O indak tabado mulanyo kancang oto maalun samaso itu, ka tingga lah kota Bukik Tinggi, ka Medan oto ka manuju, indak tabado ibo ati nak mamak pabilo ka batamu. O nan maalun oto ka Medan di jalan oto lai ndak dietong, bia dicancang duo cancang, ditingkek tigo tingkek, kalau dirantang namo panjang, bia dipunta lai gasak ketek, maalun oto ka Medan. Di malapah pasisia makan kurang minyak, minyak ditambah kurang salender, lah ditukuak lapah paruik, makan ka lapau, namun oto ka taruih juo. Kain caua panjang sambilan, dek lapuak tarampai yo ditarali, dek lamo lambek di jalan ka tibo juo. Dek molah kini tibo di kota lah Bukik kini, iyolah di kota Medan maso itu. Nan den bilang buyuang Batiar, nan den etong samaso itu, ari badarok kan abih juo, keri bakato bagulambek. Onde Tiar dangakan molah, iko nan resor kota Medan. Oh, mancari molah Batiar siko, iko lah kepeng bali ramas. Oh, cari karajo di ang siko. Oh, cuma saketek Tiar dikatokan, kok nyampang dak dapek bakarajo. Capek cari ambo ka loket, capek cari ambo kamari, jangan ang tahan indak makan, jangan ang tahan indak babalanjo, mati arei. Mandanga lai kato molah sarupo itu, ari badarok molah den abih juo, indak dirantang molah panjang bana. Oh, nan basalam Tiar jo keri, keri katingganyo di loket, baitu bana den molah kini, onde Bakri dangakan molah. Gunuang Kulam sudah dilelang, rajo di ulu manobatkan, Pulau Putiah, Pulau Panginang, katigo pulau bantuak taji. Oh, jaso si keri indak ka ilang, sudah dibuhua dikabekkan, latak di peti takuik ilang, dibuhua dalam urang ka ati. Basalam Tiar jo keri, keri tingga di loket, oto Batiar jalan di kota. Medan.